Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir kupa maçında yine yan yanayız. Birazdan maç başlayacak. Maç başladı. Daha başta hemen. Şut Wakabayashi rahat aldı. Rakip çok güçlü değil ama feci seri yapmış. Galibiyet serisi. Bu da Nordeus'ta etkilidir. Hayırlısı bakalım. %100 golü kaçırdı. İnanılmaz bir şey. Enteresan bir şekilde 10 kişi kaldık. Ve 1-0 yeniyiz. Bunu da çıkarmak zorundayız. Şimdi kart falan görür. Şöyle bir şey yapacağız. Hayırlısı. Çok enteresan. Yani gol yemiyoruz. Ancak böyle yedirdin Nordeus. Sağ olsun. Hani hiç anlamadım. İnanılmaz bir şey. Ronaldo 2'de 1 kaçırıyor. Arkadaş sen geri gel. Bakalım ilk yenilgimizi mi alacağız? Çok enteresan bir şey oldu. Hiç beklemediğimiz bir kırmızı kart. Buradan döner miyiz? Ronaldo gene kaçırdı. Ronaldo'nun harika pas. Atarsın artık bunu. Ronaldo 2 net kaçırdı ama güzel bir pas verdi. Evet. Rakip de katıldı maça. Şanslısın rakip, yani hiçbir şey yokken kırmızı gördük. Bir de 10 kişi kaldık. Yine iyi oynuyoruz rakibin girmesine rağmen. Ama çok şanslı, bu maçı kazanabilir. Ronaldo! Mükemmel bir gol. Beklemiyordum vallahi, 2'leri geçemiyor. Mükemmel bir gol Ronaldo'dan. Arkadaşlar kırmızı kart görünce ne yaptık? Bir de Güner'in sarı kartı vardı. İkinci sarıya uyar diye Güner'i çıkardık. Hacı orta saha özelliği olduğu için orta sahaya çektik. Bir tane turnuvadan verilen bir AMC vardı. Güçlü ama değişik bir oyuncu. Onu da Moreno'yu da 10 numara yerine çektik. Böyle 3-3-3 gibi bir şey yaptık sanırım. Evet. Şöyle yapalım biraz. Evet. Vallahi beklemiyordum arkadaşlar. Çünkü Nordeus Bey hiçbir şey yokken direkt kırmızı verdi. Hacı orta sahada daha sanki etkili mi olacak? Arkadaşlar 2-1 de iyi. Evet, rakip bizden güçlü değil ama 2-1 de iyi. Razıyım yani 2-1'e.
Cannavaro 3-1. Güzel güzel. 3-2'ye bile razı haldeyim, onun için güzel. Çünkü rakip oyuna girdi. Bir menajerin girmesi hep etkili arkadaşlar. Ronaldo müthiş oynadı. Ronaldo bu maç beni çıldırtan Ronaldo. Bir asist daha, harikasın Ronaldo. İyiydi. Güzel güzel. Sasares atar mı? Sasares 5-1. Harika bir gol daha. Kupada şov. 10 kişi olmaya rağmen. Müthiş oynadık arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. Bir de rakip de girince hiç beklemiyordum ama. Altı bir. 6-1. Orta saha kuruluşunu güzel yaptık. Yedi bir geliyor mu? 7-1. Ayıp. Biraz az at. Arkadaş girdi. Ama bize de müthiş destek var. Hepsine tek tek teşekkür edeceğiz. Çok güzel geçiyor maç. Arkadaşlar dakika bizde. Vakabayacı. Normalde penaltı olmasa pek gol yiyecek bir kaleci değil arkadaşlar. Ama bizim orta saha feci sarı kart cezalısı olacak sanırım. Moreno. Harika bir gol daha. 8-1. Arkadaşlar harika bir maç oldu. Rakip bizden güçlü değil ama 10 kişi kaldık. 1-0 yeniktik ama harika oldu. Ronaldo en iyi maçını oynadı arkadaşlar. Maçı iyi kaçırmasına rağmen. Wakabayashi harikasın. 7.3 olabilir ama harikaydı. Cannavaro harikaydı. Mateos harikaydı. Hacı yeni yerinde çok iyiydi. Moreno'ya hediye etmişlerdi. Sağ olsunlar, iyi bir hediyeymiş. Arkadaşlar Çirkoti'ye, Volkan Topal'a, İsmail Kaya'ya, SB'ye, Saber yazıyor, Metcas'a, Deniz'e, Pirlo Bala, Yamiz'e, Naruca'ya çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Harika bir maçtı. Bakalım istatistiksel durumlarına ne yapmışız. 17'de 4 yapmışlar. 31'de 14 ve 8 gol mükemmel.
Çok iyi oynadık. Hiç beklemiyordum. 2-1'den sonra yani 2-1'e razıydım. Ama tabii ki müthiş bir orta saha işlevi oldu. Ronaldo da en iyi maçını oynayınca çok güzel oldu. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.